Ũtalo wa mũika ala mamina kũlivoti na kũlika walany'onĩ wa MYS nĩwongelekile kuma 1000 nginya 1500, nĩ kana kwĩkĩĩthya kana amũika aingĩ nĩmatetheka. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Consolata Mutisya, nĩ kana amũika aa yu mambĩĩsye maũmanyĩsyo na kũkwata motw'ĩko ala maĩlĩte kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Minista Doctor Consolata Mutisya ndaneenaa ĩvinda ĩla wakũsĩĩa kũripoti kwa amanyĩw'a 1500 ungu wa walany'o wa kelĩ wa MYS. Nĩwaelesya kana ũtalo ũsu wongelilwe kuma 1000 nginya 1500 mwakanĩ ũũ, nĩ kenda kwona ũtalo mũnene wa amũika na ala manaĩ mĩsyĩnĩ mate na maũtũĩka maitetheka. Twĩ na walany'o wa syana ila sya Machakos Youth Service Cohort 2 kũripot vaa sukulunĩ witũ wa Machakos Youth Service. Syana ii nĩ 1500, twĩkĩte wongeleku wa syana 500 kuma cohort ya mbee ila inaĩ 1000. Kwoou twĩ na increment ya 50%, nũndũ twĩ na mũvango wa ũthi twongelete kĩla cohort syana o mbingĩ. Yu next year maybe tũkosa syana 2000 kana 2500. Kwoou ũmũnthĩ twĩ na ĩvuso yu ya kwosa kwa kwĩka recruitment kana enrollment. O ũndũ wona maendee na kũenroll, aingĩ nĩmaenrollie na mathi mambĩĩa kũpractice. Mekĩta mamina twambĩĩe practice kana twambĩĩe kũsoma immediately. Syana ii syĩthawa for 21 days. Ĩĩ nĩyo ĩtawa formation stage, vala meũvundĩw'a several things like discipline, mavundĩw'e self awareness, mavundĩw'e kwĩtha wĩ obedient, kwĩtha wĩ a good citizen, na ala manaĩ mane get involved in vices like drugs, maitũngwa masyoke matw'ĩke syana nzeo na methe na focus ya maisha. Mamina 21 days, vaa nĩw'o tũũma meũ pass out na tũimatũma in our centers of excellence, ila nĩsyo tũnongelile syoka syĩ nyanya. Mbeenĩ tũnaĩ na itano, yu twĩ na nyanya ila sitũ tũikwipĩte nesa, nĩ kana syana ii syauma vaa syĩsĩ technical skills kũya in our vocational training centers, mũndũ akeke course ĩla ũkwenda. Ĩngĩ nĩwaendeea ũthing'ĩlĩla kana amũika ala maĩ walany'onĩ wa mbee nĩmaendee na kwĩyaka kĩũkwati, aingĩ moo maminĩte ũkwata mawĩa kũndũnĩ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya na nthĩ sya nza. Ũũ nĩ mũvango Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, wĩyumĩtye kũtethya syana sitũ sya Masakũ. Nasyo syana sitũ syĩ na mũyo, nũndũ no mũmona ũndũ mew'a mũyo ala mosetwe. Na ala mataneoswa, nũndũ tũnosaa namba nini ya 1500. Na syana syĩna turnout naĩ ĩũlũ mũno. Ala mataneoswa maikakw'e ngoo. Ĩla tũũthi kwosa second cohort, I mean third cohort, tũkama consider. Na in the third cohort, nĩtũkwongela o namba, ũndũ twongelile yu. Tũkaendaa o twongelete, twongelete namba, ũisyaĩthĩa syana sitũ mbingĩ in 10 years, syonthe syĩ na training, na syonthe nĩsyĩyĩũngamĩtye kĩmaisha. Kaunti syonthe sya Kenya sikeũkũna simũ vaa na kũka kwĩka benchmarking vaa, nĩ kana makambĩĩe walany'o wĩlyo. Kwoou wĩtha wĩ ũthũku ũivũa kĩndũ kĩ kwenyu kĩseo kĩũtethya andũ menyu. Kwoou nĩmakũlya mũno ala malikyakasya siasa mũvangonĩ ũũ, mavetange siasa mũvangonĩ ũũ. Aa nĩ amwe ma amũika ala mevikĩte kwĩyandĩkĩthya na kũripoti nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kelĩ, vala maendeea na ũtũngĩa mũvea gavana wa kaunti ya Masakũ ũndũ wa kwĩthĩwa na walany'o ta ũyũ. Namshukuru sana gavana wetu kwa kazi yenye anaendelea kufanya, sana sana kwa hao watoto wetu. Ile kazi amefanya kuwaleta shule, kuwasomesha, mtoto akimaliza anapewa vifaa vyote vya ile training alikuwa anaendelea. Mheshimiwa Gavana wetu Wavinya Ndeti kwa kutupa hii chance ya kuwa katika MYS. Tumekuja kufanya courses kulingana na passion yenye mtu ako nayo. Tumepata chance ya kufanya course yenye mtu alihitaji katika maisha yake imwendeleze. On my behalf kama Lena, nilitoka shule miaka 5 iliyopita na kulikuwa na changamoto sana za kupata fees. Wazazi hawana pesa ya kunipeleka course yenye nataka, na nashukuru sana juu hii ni chance tulipata. Tunashukuru gavana wetu Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsesenĩ kya MYS, kauntinĩ ya Masakũ.